Rumpi? Oh, kuha na lagi. Burot-burot, rumpi deh. Rumpi na. Antay zero. Kakuha na ba yung bibig oh? Antay zero dyan. Peace on. Lah, sus. Na ba? Ay, naa. Piso mga angkol. Binyagan yung si Jigger. Maliit to. Maliit lang. naa. Maliit lang to. Uy, lumalaban na. Okay mga angkol. Binyagan yung usiya natin. Kahit maliit lang. Maliit yata to. Sumusunod lang. Wala ka, usiya Jigger to eh. Parang baliwala lang oh, mga angkol oh. Oh. Usiya Jigger, first catch. Maliit. Okay. Ay, lumaban ah. Hindi kayo malaki to. Nangganso di oh. Nangganso ano? Basig dako ba? Ako kaya ba musunod man. Lisod ni grumpi ba? Nigdoon na mo. Ay gamay ra. Sus. Rumpi ka gamay. Antay zero. Antay zero mga angkol. Nakikauban. Tara mga angkol oh. Bahala na lang. Okay. Bahala na lang mga angkol. Grabing pagkahok. Murag. First catch. Usa Jigger. Hindi mamaw. Peace on. Bye Wing, ikaw na po. Uy, yabag. Uy, pison. Maliit. Uy. Ay, meron. Maliit. Nawa. Sure dia, oy. Damay po ni. Naa mga angkol. Okay. Uy. Pabigat. Hala, bumigat. Uy. Di ko maintindihan yung langoy mo ah. Saan eh? Isda lagi. Ay, rumpi na po. Kamay man di ay. Yes. Second catch. Rumpi man pirmi dire. May na lang ni. Nagtatagpukot sir, daghan ni sila ba? Lagi. Antay zero. Ayaw ang agag. Awi. Antay zero. Kadua. Grabe ulo eh. Igo sa ulo eh. Tarok. Fish on mga angkol. Fish on. Pagka-drop talaga. Fish on mga angkol.
Grabe. Nagmagamay rin eh. Gisalo. Uy! Ay, naa. Oh, binak nakuha. Uy, mag-una man. Gaon ang buwang. Okay. Uy, nag-una na po. Okay. Pabugat man. Gisalo niya. Okay. Oo. Murag rumpi na po ni gamay. Ta. Naigagaw man sila tanan ay. Okay na lang ni. Isawa. Asya gyapon eh. Lain jud sila sa loon nila. Dara mga angkulo. Gisi ang ulo. Mata eh. Dako na po day. Dako na eh. Dako na itong. Piso na mga angkulo. Third catch.